Salamandla kufuna samandla ukuthi angakana lo mfana uSalamandla ufuna samandla ukuthi angakana nonke Salamandla kimi nifuna samandla ukuthi angakana bayontshela babazana kuthi zonshale zondo bayontshela babebanzana mfana zokushayela zondo bangiphika ngifike emavukaneni bathi akuvukane leyo uyafuza lo bangiphika ngifike emaduneni bathi akuduna lelo mfana yevukana bangiphika ngifike ezinkuzini bathi akunkuzi lelo mfana yevukana namhlanje ngikhona ezinkuzini sehlaba sayibofuleya sehlaba Yine futhi ungadlule mina mina ngamaziweni kuhlehla fishe kumonge lo mfana kalamandla ufuna uzamandla ukuthi angakana Ungaphinda ngabuya futhi madoda ngasaqala. Umudlekala sithi inkalo bangayeka ngabe kade baphula ngale ngoma ngiqinisile. Yini kala lambe likhetha ngokuzenza kuhle ukhanyaza ngena msindo dushona kwela ngamakhetha nathatha. Unodubula ngonyaka sizizwa jubula ngebhambu iningi isibhakela thupithi malamle. Uthumela umuntu ebhasini ngesibhakela dento sifana kaZulu kutazi umyalelo fuka siya qenzile mhlabathi phakathanda bandaba sakhule saboshwa. Sakhule saboshwa khona kwambangela umfana wayesebhethi. Ayivumi insizwe zathi lasefika amaxoka athi ayikho ngoma bathi khona ibuza kithi mawungayani. Usho isikhathi esincane mfuka qomrufa ngomagebe emnambini. Skini mfuka adludle kuzi kahleni. Ukhesi mfuka andlovethelwa tsala kwesazinja zamlume eZimbabwe. Uspesithi mfuka mkhulu leyo mfuka mthimkhulu ufisa mfuka akavule emzinyana. Philana mfuka athule emthunzini ubheka mfuka abiyele emagenzini usakhile mfuka adumenda. Uthunzana mfuka Zulu kamthweni kuba mfuka nombhebha wahlabisa emadundini isikole. Ibizwa yini mfana nenkani lenhlonipho lantobeko ukuthula ukulunga konke kukuye. Ukhulume kudleka ngokudla basekhulumeni zathi negoqa phinde sakhuphuka netheka unkulumo zomizwe omkhulu kanye nengelebane zawuxova umndeni. Kempecempece zethe kuzechithi imizi yamadoda. Usho mina ukuzala lamangweni ngoxoshe ngalungishe yebo kufana sekuze amafotla kufanele. Ufotela kuvale khona abacula phinde nofotela kuvale khona igwili kanye neyikhaya. Yimi usashela sentombi lengenakhanda kube enekhanda yokuba ntombi ahlala ngoba umthathu yakho udlumpula gesa amaqala ntombi ephavanga yabuya nesile entanyeni. Athi ufana wazi insizwa na
Lobuyazazi insizwa mawazi kodwa maxaxa ngaseqadi singasetho mzibutha phasi lonje ngisuke basonke national umaxagana umntwana mkhize empangweni amazi uthethe eqala ngesilone lakhe simnyama isilwane lemnyama eshangana uthethe iqala umfoka lithule entombeni amazi uthi kasebejikile umaqinga endoda waphela isathi bayisadkhuluma eqhamuke ngamacebo futhi ufeqe phezu kwami uba beyifuna iy'nkomo zakhe kuze impahla isale kothela usiboka usebejikile umfungamfungo wasemahlabathini Kubohliziyo sibombo kwaba kubona basekhona kunuka belibethelwa njengensiko phakile gijima ngakhoda khona phansi onyazini umalibonga umfoka amadakha kube khaya umfoka mntambo olundu kwamasenga isigodi umabhi yaphuza abahazi umfoka atedela izinto yabudedeni kangobulonge bedlovu kube ubhelepele bovuluzi wezinyo nomakhahlele isidindi kuvela intombi yakhe mthobisi umfoka abheka umzukulu kaphuthi ushukela mude umlungu uyibukani jenele mthathe intomba inikela kabezizwa ngoba wayinikela kabasemalimoto baqeda abanyela basemanyana Kubombala zimhlophe kome sithi zimnyama abamzonda umcobozo oqanda kuvela isikhuphana kubulana umjakajaka umfoka kanyini kubona ongalaza bomba usengabantu banjengosathane umsebenzi wenkaba adatshunde anyakeza hlolipani umfoka kanyini kube umathanda nhliziyo yakhe indlela enebelakhana Jehova lokutha amanxeba kwala kubezulwini tojana zamncisha le nto baze bayithola abanye senginothola kwelizayo umfoka mnqolwane ekhaya kube ubhithi impahla gqi mfana ugadla ngabhodlela nongasemakhendle na urasha umfoka mthumphulu Ubuzigubhe qolo umathize kukabuye netshoto umthakathi sinyana yakho lapho kalini masehlala usikhonda umfoka ntaba ubusilafulafu sale ntombi bada iqomanga yadunuka bafunga novala buyelana izinikonywa kumzomuhle umfoka mthimkhulu emandana bathafuzwa yimi umkhokho zithela ngentaba eminye isithela ngeyivale emachubeni kamthakathi umbona qika qolole egwili ngithufola kuyagwaza kwezabelo ngogwaza emapleteni uyagwaza kwezamazulu ngogwaza engcukwini umaqatha amakhulu uzodla nabangobonda ngabakubalekela uhlamba zamadudu zimlindile ukuzithi ibele ey'fanele enkulukazi khona lapho komasikana Kuba kazi muvu umthenga ngenkomo naye ngangenkomo umfoka lokhuzana madoda Kuba kazi sokotha sekulaseleni lonyaka sasafa macala singenzelo Ngithambizela amaphoyisa angibophe ngizolwini icala vele icala liboli lingathethile Mina ngumntu wendlela kuthi uzihoshe malala mnyanga azalala ucembana kubalala bezizwa njengela abasekhaya kanye nabasekhaya bemali Ngiphumula mthakathi ziyaphupha lezokhwama ngoqweqwe ngomfungo songafi noma eseloyini Umfana wazonina njengalo naye uyinini Ngathi umfoka division isibalo sekhula belungu umzukulwana okabhaza amazukwana amabili lokuphekela inyanga lokho ngilisekhaya elinesentabeni fana nozumfoka mfungo zikanquma ubosithombe zikamali yethu inhlamba zimshayanga zampululo umthente lohlabisa umdala emunye ihlabisamile umzukulu wamadonga ayashiyana ehlawuma uzokabamba umbongolo zabuyele emuva with empty bags no meat at all umsolekisi kuzasemaqadini siyabonga ngumfoka mfungo sekungumali ube sipaka umfoka mvuyise mandala Unganqathi ngamanzi kuyadla kuyaduka inqathelela Ufoka nkathenkatshe mfami yalomelo njengehlabathi Ubona wathi umfoka shanda mandaba umfoka wathi umzuma manzi abile usimbuka iphele ibhotini ubusika nehlobo Sahlana ende yabuya neqoso umuntu akaboni ngale kantambo sokole intombi zakwampungo Njengabayeka abashaya bethu kulonyaka nyoba biza ngonyaka ozawuvele senyabazi Sibambene kanjalo nqaba kwethu indongo wakhalondini samzembuthi umkomanzi twathi umfoka mpungo sulundu Siyamthola mthimkhulu empangeni bongeke umntakade bedengethole umusa umfoka ngami wazi umntakazi ulondini Ntombi iphungo wasemnalazi kuhle buyazifika mthethe emaqadini Shatini umfoka mpungo sinongceba umntakazi simonga ncomola Ubosibhawa umfoka qimba empangeni umkanti umfoka khanyile kumthula uzidosineko uphilana umbhelezi umfoka mpungo Ntokazi ubuhle umntakazi amini Ngale ngothembakani umkhizi umfoka qambe emundaba emfoka upelepele kwelasendiya ngonokuvula umnuzi ukuzana umhlala besilingazela umkhiphamela Ila ngumshawushile ibhodi lasehotela umshonisalanga umsebenzi amashana kanye namandini Wajabula umzondo lonukela abakwabo umfoka amathambo usibheke umfoka mthetho phansi empangeni Wajabula bafazi eqalane ecula umgodi usumbiwe nawe ithupha uphuma endlini umfoka mnguni phansi umsingi kwamajozi Kuba umshini lonke amaqhathi Afrika yonke gijima amashana nakhona komakhelwane umfoka acele wajobokazi emabhaceni Kuba umfoka ndaba engize ngisemncane ethi amangida wazane ngugumba namhlanje sengivule ngayibambela ngezami indlu Ukhaya umfoka Dide Mandala Wajabula umlungu lothi igcina ney'ngane zakhe intombi zimdaba amahembe khona phansi kogodoka Ngisakubiza ngegama vele iy'ntombi zakulandela mfoka baba Mina ngumqashula Dinde emaphinde ecela ntaba enkulu ey'nseveni umqozela ngomahlapha elihlo Asuke yaqhiza intombi kulo sekhola amandaba aqhizela amaqhiza intombi esekhulu eqhiza kanyaza intaba aqhiza adilika imhlangala khona phansi ekhawunti emangadini Mina ngumfoka abhala amabhala nobhala ngosi badlala mnalo abadlala kabesuthu umdlalo wey'ngane mabambezela Sweet sheyami yabuya msasemzini Idikiza amadikizela ikosi amaphondo mahlombe wanzini ukuthola izono zamanye amadoda Umaphansi enkandla emandaba emathula mpungo isigodi Kwesenkosi mpungo Bethe ntshisha umabuya kusi inkosi lihambe likhona yabuya liphume ekankani ngadle mntula umudlo ngoba eselinyanzelile Incwathi imathapathamba ebheke mdungudlovu magade moyezele ey'theni zakhe Mina ngithi wena wendlovu uvala mina usimbandeleze bomba ichubela mhlophe ngaqumba ngaphalaza maqeda ecabana kodwa amaviya ayibhedele mina ngomkoto wegazi
Ngake ngikhuluma ngiphelele khona lapha ngoba ukhuluma kwehlula amathuthandaba kanye ney'thatheli bona umthobisi la. Futhi-ke thina kade saqala yini nzima sithwale Funa kanje bonale Obi mali ngifuna kanje bonale Funa kanje Ngomsalaza biwe Ngomsalaza biwe Wona ngomsalaza biwe mina Ngomsalaza biwe Obi mali Ngomsalaza biwa Ngomsalaza biwe Woba ngomsalaza biwa mina Ngomsalaza biwa Wobe imali Ngomsalaza biwa Ngomsalaza biwa Oh mina ngomsalaza biwa mina Ngomsalaza biwa Wobe imali Ndikhetha kanje imali Ndikhetha kanje imali Ndikhetha kanje imali Nase ngomsalaza biwa mina Ngomsalaza biwa Oh mina ngomsalaza biwa Ngomsalaza biwa Oh imali Ndikhetha kanje ngomsalaza biwa mina Oh ngomsalaza biwa Oh mina ngomsalaza biwa Ngomsalaza biwa Oh imali Ndikhetha kanje Akahlele ngcina Khetha kanje Thule ginga shabafo nabafakazana
bheteza noncane lokho jwaba singenela lokaphothi mlenze kwagogo bavela senyoke ngibone lokaqoba yenzile indaba ngoba libona sekize nazi ifundisa imba wasathi walibheteza mntakabuti bantu sakwabhaqula khayenza wabhaqabula abantu bangaka mvuka nje amahashi kuseyimi njalo wethu nguJehova simlani ngidula kumayikepho 7 iqhumane emshila mkhulu sekashi thathela ngithi thatha ulongasho kahle lufu unqikithi namazinkulu sigcinela phansi kamaskani phecelezi uphondo endimeni hey bawucindezela laba bantu hey baso uma bandashinda ngasimhlophe sebeyofika-ke nembalanyana bezinto bonto yona ndakunindile sekuze bayekhohlwa namagama akuthi ngoba inqobo nje abafuna ukuzenza umashachitha mina njengomthatha onganasithunzi okhonjwa ngamina abanye bebekhonjwa ngey'thuba phela mina ngumfakamisa kuseaphela zakho intombi engasohlala wanda kwaleyo makoti ongafuni kwalanye komshumayelanye omnakwabo yokwanje umusi bemkhulu akusukula umthathi kuphela namakoti bani ukuthi umusi bemkhulu ubufuna bangayedwana nje ufuna ukuba usikodongoile umshawushile omahithi ufuna ongashi njalo ukusika nehlo into ehlala igobhoza njalo besinambitheka kamnandi yenye lokhumbula njalo ukuthi ukuganga buthenga ukube bethengwa ngabe sebephelile omasikando omashonisi awushawuvume zadokobe kilisiwani madoda ngoba samngasashaya kancane umthintwando ngeke ngoba mkhwanayo bethuba shikana bonke indaba beyijeqela wase wamnandi wesulupha kudla ngoba udliwe yamuka usikhumbuze umfokamqadi ikani usobholeni yona isitulo lapho thuka lahlala bese ubholela amaminithi lapho sizophokasela yimfokamqudi mnambili phela phela yababa ngababa laba sendika manikela ngehulumeni anikela ngama-40% intuthuko siyibona ngamehlo kwalasekhona imlungu esifokamabasa ngithatha iketango lakho kutasibona semva kwakho sizokwesela waseshaya umlozi omncane umfana futhi umfokangubane ebhekini wagiye wazama ngonyawo lodwa usibusisa umfokacela khona leko maphumulo wangoni wahleka kancane umfokacela nento zakhe ebhekini wathi izulu eliphezulu sanele mfokashongo ngimkhalile njovu bahambuza udlule nasemnambithi utshela umbele ukuthi zohlangana kantshona egalaji phela mina ngiyiquze encane lelo selifuna yowonke umuntu aphekayo ngoba lokucaphisa uyalifuna naye kusekunambitheka bolenteka kancane nkosimathaba yasemasambini ntalashishi yathi yeyi benzani labo fuke badlalela ey'shozini tholile lodwa zafi imfuka nendaba kanti nonoshapshaka phelile amanzi emfuleni umabhasa kumuntu untakaza amashinga kwasemposa isitolo intofeta ngabhande kokhobela ithatha sehamba kodwa sinanyawo emshuwazizi isigodi kunto eduze nokomfuzile indaba zamashinga ofika la wemshayika Ngingavele naqhathe manqeleni eya noqaphelo
poza wento nzwe baba nenga fele na qate na qele wa golingunza nizowanya masafana aye pondo zongonga wa golingunza nizowanya masafana aye pondo zongonga oba golingunza nizowanya masafana we pondo zongonga lalela uyabona le ntombi ehleli lapha ngaphesheya nalo mfana lo wenkepisi uthezohlala la ayizohlala namajongo ami la bese utshela lo mfana ogqoke inkepisi endlini ukuthi ngithi akalivumule ngisho ngemali yami bese umtshela ukuthi ngithi ngiyamoyeza ngebhodlela lebuni bese umhlaba ngama-total 10 esmino checkmate is it for oh yeah mana sama
Sazi insizwa soda nje siphe ezinye insizwa hawu Athina mzukulu mfowethu kade kadayisa manje lapho abantu ngeke beze belunga basaluka baze ukuzitha phu Athi kunjalo amadoda ngijima kanjalo mzukulu mfowethu ukhomba usemona lisakala bawulintsha mhlanje uthubela mahlalela zawusangena umvevebele linganeni athi gophela kumama wathi sisikele sisaba ukula malebe bephuza useduze naye qabhalazi singaka athi duhlala mungu umhlahla bodoza loshebe fona ngathathi sondela mpono nibonde liyabile leqaphe xibeni ukhushuza ngomntu senguba bamthinta bempotoza bemnikazi zaphotoza mapotopoto umntu epotoza into yakhe koma zababheka ziceka zawugqiba umqubo sedla kwetho mama kabahlinzi hlekazele inyembezi zawuhlinza umhlubulo zehla ngohlahlafuna umhlato sehluhluwe usigubhu saqiqa phansi kakhanda nomfazi okhuthela babuza abazalwane ukuthi ibandla umfundisi ingakuphrozmayibona ayisingela mzukulu mfokazulu inyamazana wayizingela wayibamba wayihlakabo idlela emaweni vusa igada aqeda yaqona yaqotsela amanqe thupha ikakokozela thupha iseguleni unyoni ziyazulazula phezu kwamafu yinto esiqhaphaza amanzi kwamhlaba lapho ewaphuza khona untombi zomhlanga umsengezi umntala amanzini laduma izulu umshona wela kashushu umntala musibhamu sadubula siyanqaba ayi bafana bakithi angisho kaba bafana bakithi angisho kaba kangibuzi ngempela lezi zinto zabantu enihlalise bakithi ngayilobonile ngisho ukuthini kahle majongo usuthi seneyadumbana nina ayi wenzisa sibatshelele iqiniso bafana bakithi ukuthi umuntu ofuna ukuyamendela akayiphathe kahle buza ukuvula amathala lezala lentombi asahlenda bafana bakithi kudisemba siyobakhoda umlomo odala December soja appetizer itomzana baba ngehlanga ezethu siyazonga asenze ukuyijapetizer abafana bakithi soyivokorosa ujalava zukulu fokazulu umthathela abafana ukuthi ayibonge ikuze ngenameli bayibonge ngenameli singaqala ngempela izobonga awusukanini madoda wabonga upotsha umfoka sikhakhane madoda enkani wabonga usibisi umfoka nkosi madoda uthi mgoloyi wabonga umelusi madoda umfoka sibiya wabonga usithembisa umfoka qaba wabonga usazi umfoka tshaka wabonga inkabe endala madoda umfoka khumalo phezulu esitheteke umnikazi wenkululeko awusukanini madoda isebhula mphethe maqede ngivela umesisi nyokonyoko kabesha umbukane ngoba ngisho kwakwethu nawe ngedlalo kwakwethu babhonga injongonyoka madoda umfoka mkhizi ngaphele gabe ngokuza phezu kwamakhanda abanye amadoda babhonga ukhanda lengulube madoda umfoka amaphansi babhonga uzingela madoda umfoka ahlongwane phansi ebhekini babhonga uzinqezandayo madoda phansi kuyidebheni naye ethengini babhonga usitolika madoda umfoka amanandi phansi emkhabhathini umbalo bangazifuni babhonga umsoco umfoka khumalo madoda babhonga umbo madoda umfoka amadlala babhonga umtegula umfoka mdlala awusuka ayi bafana bakithi ayibonga ukuze nganamelusi ngempela bayibhonga ingenamelusi izobonga ngibane awu babhonga ugodeyishile madoda phezulu nongoma babhonga umahlangala madoda umfoka amavuzi awusuka babhonga umelusi madoda umfoka abutheleze inqudu ubholelo yokuthi uzawuba kalikabi noma bengavela ngayishaya ipenati ebholeni babhonga umbekezeli madoda umfoka mbokasi phansi lehluhlu awusukani madoda ithiyaphini madoda bathi yakhe hamba baya wabaqhubeka abanethi bani baphinde ungabhonga usavela madoda umfoka mgubane phansi emsini awabanye bayisonakala awusuka baphinde ungabhonga madoda usifisa enkulu umfoka Johnson phezulu kanongoma hashi isitibile news yakhahlela ngokhahla intombi kanongoma kambeni ayi bafana baphinde ungabhonga ubabhonga madoda umfoka hlongane wabhonga umsizi umfoka kagebe wabhonga usivile madoda umfoka hlongane wabhonga umbuso umfoka kagebe wabhonga uthembelani umfoka mazibuko wabhonga unhlaka umfoka hlongane wabhonga uqophela umfoka uthelezi phezulu kanongoma wabhonga umxolisi madoda umfoka ngemepikiritiv wabhonga uswele zalo wabhonga umelusi madoda umfoka nxele phezulu kanongoma umfoka jodi wabhonga umbethe umfoka miyeni awuzabhonga kanye madoda iqwili zakamkhathi amasport wabhonga uJC madoda ukeza sebegezile phansi ethembini awusukane madoda ikulalo mzulu awabhonga ungayeza madoda umfoka mkhulu matithe sigolide sisabedle dala ngayeke yakini awusuka Zukulu mfokazulu sawazithi izosodwa nje ngathi bayafakana athi wafika uzongibona amakhelwane kuyosa ngisekhaya emnyango kulodisembe yobe khona umnikazi wegceke kanti ubani umnikazi wegceke bafana bakithi uba yimi umnikazi wegceke baphinde babhonga usitelo madoda umfoka ncebe khulu phansi eshow wasebhonga umdleko madoda umfazi onebhama bathi dubula ibe madubulane esiyashisa bababa akulonyaka mzukulu mfokazulu akho mfana wahlala esitulweni endlini sikhona isitulo somfana zithe ngezakhe linile izulu bafana bakithi ngibonga ngisho ijezi komoya umlungu basucabanga ukuthi ungalunga kithi ngomsaxekho ibhluwe likulingana nje usize wakho bafana bakithi nawenza mashimlimedu uthatha intombi yami yayilobona uqede lapho uthi umngakho udayikhipha amanamba ami efonini yayo izowakhipha kanjani amanamba ami efonini yayo ekuteni esekhaya abanye izonina njalo wethu bazuleza intombi
ngibona ukuthi impilo ingakuphi ati indlela engichaza bangiphilelela khona ngoba ngathi ngigcine ngimbonile umuntu wami nize nimtshela umntana womuntu ukuthi ngithe uhlala phakathi ngaphandle yazenzela wetshali ngiyakuthanda ngiyakulava ngikhipha ngisho ungayitshelani inkomo kamama seyimdala wethu siba lestu amuyisha Umuyenza udlame ungenza lutho uzongizambe Ngizile ngudlame Umuyenza udlame ungenza lutho uzongizambe Ngizile ngudlame